بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 288, باب تحريم الرياء. Chapitre lor lefe ki li haram pou fer ar-riya. Ar-riya, kouma nou deza kone, se fer enn kiksoz, par exanp, fer bann ibadat, fer bann akt adorasion, obeir Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer dimoun trouve. Pou ki dimoun trouve, e lerla dimoun koz dibien, dimoun ena bon linpresion lor sa dimoun ki pe fer riya la. E li mars ansam avek enn lot zafer ki apel as-sum'a, savedir fer dimoun tande. Donk, fer dimoun trouve, fer dimoun tande. Fer bon travay pou dimoun. Par exanp, enn dimoun pe fer namaz, alor li kone dimoun pe get li, li fer namaz la pli bien. Ouswa li pa ti pou fer namaz, li, me akoz dimoun pou dir, "Ey, ki li pa fer namaz, akoz sa li diboute, li fer namaz." Ouswa li pe fer sarite, alor li bizin ki dimoun trouve ki li fer sarite. Li tir foto, li met lor social media. Ouswa li bizin ekrir, li bizin mansione intel. E kan li pe done, li fer dimoun trouve ki li pe done. E koumsa ankor nou kapav gagn de milion dexanp kouma dimoun zot fer riya. Alor riya, li konsidere kouma shirk. Nou apel sa tipti shirk, ash-shirkul khafi. Shirk ki pa aparan, ki kasiet. Samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li kouma dir enn fourmi nwar lor enn ros nwar dan enn lanwit nwar. Difisil pou detekte. Akoz sa, toultan, toultan nou bizin fer sa lexersis la, kestionn noumem, kifer mo pe fer sa? Kestionn nou lintansion. Donk, li lie, etrwatman lie avek lintansion, niyat, premie kiksoz ki nou ti aprann dan nou liv, e avek ikhlas. Savedir, si enn dimoun ena ikhlas, ikhlas ki vedir, nou pou tradwir li, nou pou explik li tou sinpleman par enn dimoun li fer kiksoz zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa fer pou lezot dimoun. Donk, se lekontrer de riya. Alor, kan enn dimoun ena ikhlas, kan enn dimoun so niyat pir, li pou fer kiksoz zis pou Allah, alor akoz sa, sak fwa nou bizin kestionn noumem kan nou pe fer bann zafer, kan nou santi ki kapav ena enn risk, ena riya ladan. Nou kestionn noumem, kifer mo pe fer sa? Ki lintansion? Onetman, hein, mwa avek momem, mo kestionn momem divan Allah subhanahu wa ta'ala. Mo fer mo prop hisab. Kifer mo'nn fer sa la? Si tel dimoun ti la, eski mo ti pou fer parey? Si tel dimoun pa ti la, eski mo ti pou fer parey? Si tel, tel kondision ti reyini, eski mo ti pou fer parey? Donk, mo poz bann kestion koumsa pou chek mo lintansion. Alor, bann ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala koz boukou lor ikhlas, me ena trwa ki Imam An-Nawawi rahmatullahi alayh, loter, finn site isi. Dan soura Al-Bayyinah, kouma nou abitie lir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء." E zot pa finn gagn lord exsepte pou ador Allah. مخلصين له الدين, avek ikhlas. Mukhlisin, enn mukhlis, se enn dimoun ki ena ikhlas. Savedir, tou devosion pou Allah subhanahu wa ta'ala. Pena nanye ladan pou montre dimoun, pena nanye ladan pou bann lezot lintere, me zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. مخلصين له الدين, savedir, avek sinserite dan larelizion. حنفاء, حنفاء, se pliriel de hanif. Alor, hanif, se tou seki, savedir, enn dimoun ki li hanif, li toultan pe pans kot laverite. Li toultan pe pans kot laverite, ver tawhid. Par exanp, si nou met li dan enn kontex, enn dimoun dan lepok kot pa ti ankor ena revelasion, li pena profet divan li, li pena enn kitab devan li. Alor, ki li fer? Ena dimoun pe fer shirk, li, li pa pou fer shirk, parski li pou kone, non, mo Segner, Allah, li enn sel, se li ki finn kre mwa, li enn sel. Alor sa, sa dimoun la, li hanif. Toultan dimoun la, li pans ver lebien, toultan li pans ver lasinserite. Donk, so pliriel, se hunafa. Alor, pa finn gagn lord exsepte pou ador Allah an tout sinserite e kouma bann hunafa, bann hanif. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan enn lot, alor, sa osi nou ti deza gete kan nou ti get al-mann wal-adha. Allah dir, subhanahu wa ta'ala, "لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى." o bann dimoun ki ena iman, napa anil, napa cancel zot bann sadaqat, savedir bann bon aksion ki zot inn fer, bann sadaqa ki zot inn fer, napa anil li par, savedir so sawab, par al-mann avek al-adha. Mo re-explik enn tipe ki ete sa al-mann, se repros, selman dan bann bon term, savedir mansionn bann bon aksion ki nou'nn fer pou sa dimoun la, sa, mo'nn fer enn tel pou li sa, mo'nn fer tel zafer pou li sa. To rapel mo ti fer tel zafer pou twa. Mansionn li. Donk, ena riya. Dan al-mann, kapav ena riya. Akoz sa ki'nn mansionn sa isi. Kan mo pe mansionn kiksoz la, mo pe dir dimoun la, to rapel mo ti fer tel zafer, mo ti fer tel zafer, mo fer ta'addud. Mo met devan bann bon kiksoz ki mo'nn fer devan dimoun. E lerla, sa port atint a dimoun la so repitasion, so loner, kouma mo ti deza explike. Al-adha fer mem zafer, me dan enn move fason. Savedir kan ena enn problem avek dimoun la, kritik dimoun la, lager avek li, met sa bann kiksoz la delavan. Mo ti fer tel zafer pou twa, me to pa rekonesan anver mwa. To'nn bliye seki mo finn fer pou twa. Donk, tousala, ena riya ladan. Allah dir, o bann dimoun ki ena iman, napa anil sawab de zot bann bon aksion, zot bann sadaqat, atraver mann avek adha. Lerla li donn enn lexanp, servi enn parabol. Donn enn lexanp, kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Parey kouma sa dimoun ki li depans so larzan, ri'a an-nas, pou fer dimoun trouve. Alor, laba, Allah inn koz, la tubtilu, so bann bon aksion, so sawab vinn batil. Batil vedir zero, pa'nn aksepte, inn rezete, cancel. Lexanp ki ete, se dimoun ki donn so larzan pou fer dimoun trouve. Donk, li montre nou ki sa dimoun la osi, kanmem ki kantite larzan li'nn done, kanmem ki kantite gran charite li finn fer, gran sadaqa li finn fer, pa aksepte. Zero. Parski li pa'nn donn sa avek bon niyat, li pa'nn donn sa avek ikhlas, li finn donn sa pou fer dimoun trouve. E avek dimoun ou pa pou gagn nanye. Petet ou kapav gagn enn tipe repitasion, petet dimoun kapav dir, "E, sa dimoun la, li gran, sa li zenere." Me apar sa, ou pa pou gagn nanye. Opre d'Allah ki gagn sawab. E Allah so sawab, li'nn fini cancel tou. E ayat Koran la kontigne, hein. "Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir." E sa dimoun la, donk, parey kouma sa dimoun ki li depans so larzan pou montre dimoun la, e li pa krwar dan Allah, e li pa krwar dan zour zizman dernie. Donk, inn atas sa avek koufr. Alor, kouma mo'nn dir taler la, riya, se enn kalite shirk, apel sa tipti shirk. Bon, nou kone gran shirk la, li tir dimoun depi dan millat, li tir dimoun depi dan Lislam, li fer li vinn kafir. E sa, se move sor, pli gran krim ki enn dimoun kapav fer. Me sa, riya, tipti shirk la, li pa tir enn dimoun depi andeor din. Pa tir enn dimoun andeor din, me selman li met li dan enn pozision bien defavorab vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li donn enn lot lexanp ankor, enn parabol, "Famathaluhu kamathali safwanin alayhi turab." So lexanp, li parey kouma enn ros ki ena later lor la, ena lapousier later lor la. "Fa asabahu wabilun fatarakahu salda." Enn gro lapli finn vini, finn lav sa ros la, e finn kit li prop, later, lapousier, tou finn ale. Samem sa, sa later la, li paret sa bon aksion ki sa dimoun la inn fer. Enn sel kou, lapli inn vini, finn lav tou, finalman, nanye li pena. "La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu", zot pa pou kapav gagn nanye de seki zot inn rekolte. Savedir sa sawab ki li ti pe atann pou gagne la, nanye li pa pou gagne ladan. "Wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin." Allah, li pa gid bann dimoun ki fer koufr. Isi, sa koufr la, se koufrun ni'ma. Sa riya la, koumadir, li finn, koumadir, fer afron avek Allah subhanahu wa ta'ala. Lot ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, la, li mansionn bann munafiqin, bann ipokrit. Bout ki mansione isi, "yura'una an-nas." Zot fer bann kiksoz pou montre dimoun. Alor, ayat Koran la net, li koumsa, "Innal munafiqina yukhadi'una Allah." Bann munafik, bann ipokrit, zot krwar zot pe tronp Allah, zot pe anbet Allah, koumadir. Zot servi bann riz pou anbet Allah. Me kisannla kapav anbet Allah? "Wa huwa yukhadi'uhum", me Allah pe fer zot pieze dan zot prop trik, dan zot prop tronpri, dan zot prop riz. "Wa idha qamu ila as-salati qamu kusala." E kan zot diboute pou fer namaz, zot diboute avek pares. Sa, nou pe trouv bann karakteristik de bann munafiqin la. Kan diboute pou fer namaz, zot dibout avek pares, parski zot pa anvi fer namaz. Si, koumadir, zot ti tousel, tousel, zot pa ti pou fer namaz. Kifer zot pe fer namaz? Pou fer dimoun trouve. Alor, bizin dibout fer namaz. Ale, nou ava dibout pou montre dimoun. Donk, zot dibout avek pares pou fer namaz. Sa se sign bann ipokrit. Akoz sa, kan nou fer namaz, nou pa pou ipokrit, me selman zis pou sorti dan sa deskripsion ipokrit la, nou met nou bien antouzias. Mem si nou fatige, nou dres nou bien kan nou fer namaz. Parski ena devosion, bizin ena devosion ladan. Right? Zot fer namaz avek pares. يراءون الناس, kifer zot montre dimoun. Zot fer kiksoz pou montre dimoun. Munafik sa, li pa anvi gagn nanye avek Allah, li. Li anvi gagn kiksoz avek dimoun. Li bizin montre dimoun ki li ena iman, ki li pe fer bon aksion. ولا يذكرون الله إلا قليلا. E li pa fer Allah so zikar, exsepte enn tigit mem. Donk sa se ankor karakteristik bann ipokrit. Li mansionn Allah zis pou fer dimoun trouve. Me li pa mansionn Allah boukou, li pa fer zikar Allah boukou. Alor ki lekontrer munafik, li fer Allah so zikar boukou. Alor, hadith pou zordi, hadith 1618. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه, li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mo finn tann Rasulullah صلى الله عليه وسلم dir, قال الله تعالى, Allahu Ta'ala finn dir. Donk, sa, se enn hadith qudsi. Rasul صلى الله عليه وسلم pe dir nou seki Allah inn dir. أنا أغنى الشركاء، أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Mwa, mo mem, mo pli pa bizin partner. Alor la, pou nou kapav konpran sa fraz la, ena boukou meaning ladan. Shirk, nou kone ki vedir, sa vedir asosie kikenn avek Allah, donn Allah partner. Ash-shuraka, se bann partner. Donk, dan tou, Allah pe dir, mo mem, mo pli pa bizin partner. Mo mem, mo pli pa bizin partner. Petet lezot kapav ena partner, ouswa mem seki pa bizin, enn ti partner la, met la, li pa deranz li. Me Allah pe dir, mwa, mo pli pa bizin partner. E sa mem pli gran pese la, sa. Donn Allah partner, donn li, asosie li avek enn kiksoz. Alor, nou met sa dan kontex riya ki nou pe dir la. Enn dimoun, li pe fer namaz, namaz fer pou Allah, me selman li pe fer enn tigit parski intel, intel, intel la, li bizin montre zot. Alor, li pou anbelir so namaz. Ki li pe fer la? Sa namaz ki li sipoze fer exklizivman pou Allah, li pe donn enn parti dimoun ladan. Li pe fer sadaka ki sipoze fer akoz Allah, me li pe anvi lot dimoun trouve, li pe anvi lot dimoun trouve, li pe anvi gete komie mo'nn done. Be li pe met lezot ladan, donk li pe asosie lezot ladan. Akoz sa, apel sa tipti shirk, enn form shirk sa. Parski pe asosie kiksoz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor ki Allah pe dir, mo mem, mo pli pa bizin partner, pa bizin personn ki asosie avek mwa. E selwi ki asosie kiksoz avek Allah, kikenn avek Allah, alor sa se enn gran pese, pli gran pese ki ena. Alor Allah dir, من عمل عملا أشرك فيه معي غيري, selwi ki finn fer enn aksion e li finn azout kikenn ladan, li finn partaz sa avek kikenn ansam avek mwa, li finn donn enn tigit ladan a enn partner ansam avek mwa. Alor, تركته وشركه. Mo kit li, mo deles li, e mo kit so shirk ki li finn fer la osi. Donk, sa vedir ki Allah pe dir, mo pa bizin ki dimoun vinn fer ibadat pou mwa, me selman anmemtan ki li asosie mwa avek enn lot. Dayer, Allah, li pa bizin nou ibadat, li, nou ki bizin sa. Allah pa bizin nanye avek nou, li. Aster la, kan pe fer, li osi pe melanz lezot ladan. Allah dir, mo pa bizin tousala, mo kit li avek so shirk ki li fer. Sa vedir, premierman, dimoun la pa pou gagn nanye, li pa pou gagn okenn sawab. Dezieman, dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li detourn li de li, enn fason dir, hein, so rahmat pa lor sa dimoun la, so barakat pa lor sa dimoun la, Allah, so proteksion pa lor sa dimoun la. Donk, dimoun la, li rant dan lot rezis la. Kouma bann ki inn met lezot kom partner apar Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah limem pe dir, mo kit li koumsa. Sa vedir, kouma ena dan ayat Koran, لا يكلمهم الله يوم القيامة. يوم القيامة, Allah pa koz avek zot. ولا ينظر إليهم, li pa get zot, sa vedir avek regar rahmat, pa pou gagn so rahmat, so maghfirat. ولا يزكيهم, e pa pou pirifie zot, sa vedir pa pou pardonn zot. Donk, kan Allah pe dir li kit li, alor sa, se enn katastrof, se enn dram. Pli gran katastrof, pli gran dram ki ena, se kan Allah pe kit enn dimoun, Allah, kouma dir, enn fason dir, pe lav lame avek li. Alor, nou bizin fer boukou atansion avek riya. Bann oulama mansione isi, alor, li montre nou, sa hadis la montre nou gravite riya. Ki kantite li grav, ki kantite li serye. E ou kone seki pli grav ladan, seki li telman, telman fasil pou tom ladan. Fourmi nwar lor ros nwar dan lanwit nwar. Lalkol, nou pa abitie bwar, nou pa koste mem, kouma gagn loder la mem, ou pou sove. Ou pa pou koste zame. Pork, ou pa pou koste. Zina, ou pa pou fer, hein, kouma madam ghair mahram la, laba, ou pou fini pran ou prekosion, ou. Gete mem, ou pa pou get li. Me sa, li telman fasil, Seytan nek met sa, nek glis sa dan ou leker enn fraksion segonn. E intel laba la, fer enn tigit pli bien. Montre enn tigit, e get sa kantite to pe done la, me ki koumsa pou al koumsa mem sa, montre sa bann la enn tigit, tir enn ti foto, met la. Li telman, telman fasil pou glis ladan. Alor, akoz sa, toultan nou bizin fer atansion, nou kestionn noumem. Alor, donk, ena plizier ankor bann lezot ahadith bien interesan ki ena dan sa sapit la. Donk, nou ava kontigne lor la apre. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sinserite, donn nou ikhlas, donn nou toultan niyat ki pir. Toultan nou fer bann kiksoz exklizivman pou li, subhanahu wa ta'ala. E nou pa atann nanye avek lezot dimoun, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv, fer nou mor e fer nou leve kouma bann mukhlisin, bann sinser e bann hunafa, e nou lev ansam avek zot, nou rant dan jannat ansam avek zot. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.